Куславккара туристсемшӗн кӑсӑкли нумай, анчах та йӗри-таврари тирпейсӗрлӗх кӑмӑла хуҫать. Вырӑнти предприятисем мӗнлерех ӗҫленине, ҫынсем кунти пурнӑҫ пирки мӗн шутланине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑҫалхи ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май хакларӗ. Тӗлӗнмелле илемлӗ, чуна тыткӑнлакан ҫӗрте вырӑн тупнӑ Куславкка тӑрӑхӗнче паян 21 пин ытла ҫын пурӑнать. Йӗри-тавра кашласа ӳсекен вӑрмансем, таҫта ҫити тӑсӑлакан уйсемпе хирсем, юнашар юхса выртакан анлӑ Атӑл. Пӗрре пӑхсан юмах тӗнчи тейӗн. Шӑпах кунта туризм тытӑмне аталантармалла. Курмалли-пӗлмелли те Куславккара чылай. Анчах та кунтах туса ҫитерейменни те сахал мар-ха. Акӑ Куславккари Герцен урамӗнчи 12-мӗш ҫуртпа юнашар вырнаҫнӑ котельнӑя илер. Юхӑнчӑк ҫивитти тӑрринче йывӑҫсем ӳсе пуҫланӑ. Хула илемне тӗксӗмлетнипе танах таҫти шӑтӑк-ҫурӑка кӗрсе тухма хатӗр шӑпӑрлансемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать вӑл паян. Крыша тӑрне те улхаҫҫӗ. Унта ӳке парсан та урисене ватаҫҫӗ пуль тесе, ан ватчӑр тесе питӗ хамӑр та питӗ мӗнле каламалла хумханатпӑр. Хумханатпӑр. Юрӑхсӑра тухнӑ усӑ курман ҫуртсем вара татах та пур-ха. Вӑхӑт никама та кӗтмест. Хӑй чуппипе пӗрмай малалла шӑвать. Часах хутса ӑшӑтмалли тапхӑр ҫывхарать. Хулара вырнаҫнӑ 9-мӗш номерлӗ котельнӑя иртнӗ ҫулччен Мускавра шутланса тӑракан пӗрлешӳ пӑхса тӑнӑ. Анчах та вӑл панкрута тухнӑранпа кунта пачах та юсав ӗҫӗсем ирттермен. Ҫапла халӑха вӗри шывпа тивӗҫтересси чӑрмавлӑ пулса тухнӑ. Ҫитменлӗхсене пӗтерме сахалтан та 2 миллион тенкӗ кирлӗ. Малашне котельнӑй ӗҫне йӗркелесе пыма Чӑваш газ организацийӗн ертӳҫине Сергей Варлашкина шанса панӑ. Палӑртнине вӑл республика Пуҫлӑхне юпа уйӑхӗ пуҫланиччен пурнӑҫлама шантарса каларӗ. Малалла пирӗн ҫул Куславкка хӗрринчи Чкалов, Ленин тата Рабочи урамӗсем еннелле выртрӗ. Вырӑнта ача сачӗ, аптека, медпункт пулманран кунта пурӑнакансен Куславккана ҫӳреме тивет. Ҫул ҫӳрев хакӗ сахалтан та кунне 72 тенке кайса ларать. Ничего нет минӗн. Чиперккеҫӗм, чӑннипех те нимӗн те ҫук. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗтӗмпех пурччӗ. Мӗн тума эпир ӗҫлерӗмӗр, ҫав тери киревсӗрлӗх. Кунта пурӑнакан халӑха ҫулсем ҫукки те канӑҫ памасть. Кирлӗ чухне васкавлӑ пулӑшу машини те палӑртнӑ вырӑна ҫитейменрен ҫӳлтен парасса кӗтсе тӑвӑнса ҫитнисем хӑйсен вӑйӗпе кирпӗч хурса ҫул сарнӑ. Пирӗн кунта ҫул пулман. Малтан питӗ питӗ пычӑк пулнӑ. Ҫуркунне те машинсем те кӗреймен. Кӗркунне, ҫуркунне вообще кӗме пулман. Хӗлле, хӗлле хоть тракторпа хыркаласа кайнӑ. Вара эпир ҫак ача сачӗ ҫунсан ҫав кирпӗче кайса ыйтрӑмӑр та мӗне хула управленине, администрацине пире илме хушрӗҫ, пожалуйста терӗҫ. Вара эпир пӗтӗм кӳршӗпе пуҫтарӑнса Камӑн мотоблок тележка урапаллӑ пур, ҫавсем вара турттарса, эпир пушатса, вара эпир хамӑрах ҫак кирпӗчсене хутӑмӑр. Халь ӗнтӗ, милый душа, пӗтӗм машин пирӗн урампа чупать. Куславкка ҫур ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май эпир маларах асӑннӑ ҫитменлӗхсене тепӗр хут пӑхса тухрӗҫ. Вырӑнти ертӳлӗх вӗсене тӳрех пӗтерессе шантарса каларӗ. Паллах, куславккасен пӗтӗмпех япӑх тесе калама пултараймастпӑр. Маяковски урамӗнчи иккӗмӗш ҫурт таврашӗнче чечексем ешереҫҫӗ, ачасем хӑтлӑ та илемлӗ вӑй лапамӗнче вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Уже 16 лет здесь живем. Кунта эпӗ 16 ҫул ытла пурӑнатӑп. Акӑ пӗлтӗр тавралӑха илем кӗртес программӑна хутшӑнса пире кунта ачасем вылямалли лапам лартса пачӗҫ. Хамӑр вӑйпа чечексем лартрӑмӑр, шӑваратпӑр вӗсене. Вырӑнти бюджета Куславккара вырнаҫнӑ хӗрарӑмсен колонийӗ те сахал мар тупӑш кӳрет. Кунта тӗрлӗ сӑлтавпа лекнӗ хӗрарӑмсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ, кӗпе-тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Раҫҫейри хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсем валли ҫуллахи-хӗллехи ҫар формисем, предприяти-организацисем валли ӗҫ тумӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗшӗн уйӑхсерен шалу илсе тӑраҫҫӗ. Куславккасен пысӑк савӑнӑҫӗ – тӗп больница. Ӑна пӗлтӗр тӗпрен ҫӗнетнӗ. Паян та кунта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑта Куславкка районӗнче 19 фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлет. Земство тухтӑрӗ программӑпа района виҫӗ врач ӗҫлеме килнӗ. Ҫапах та ку ҫителӗксӗр-ха. Пирӗн ялта, например, курас вара, пирӗн ялта фельдшер ҫуккӑ, ҫуралса ӳсмен, наверное. Фельдшер, ну, чашламаран килет. Ну, чашламаран килет ведь. А килет-ха та, ун ҫӳресси ведь-ха. Постоянно хамӑрӑн кирлӗ. А друг каҫпа кирлӗ пулать, друг мӗн те пулса. Вот тӗл пулса калаҫнӑ май, эсир халь калӑр ялти ҫыннисене, ҫамрӑксене 500 пин патшалӑхран параҫҫӗ подарок, чтобы ҫак фельдшерсам, медработниксам килсе ял ӗҫлеччӗр тесе. Хулара ӑна памаҫҫӗ вӑл укҫа-тенкӗне. Газ пур, асфальт пур, ӗҫ пӗтӗмпе удобство пур. Республика Пуҫлӑхӗ халӑхӑн сӗнӗвӗсене шута илсе тимлӗ ӗҫлесси вырӑнти ертӳлӗхӗн тӗп тивӗҫӗ пулнине асӑнчӗ. Мӗнпур ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра татса пама хушса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев, Александр Петров, Игорь Зверев.